Bon, hitanareo raha mandalo jiaby a Madagasikara ao, fa maromaro antsika mivolagna eto, ino raha mandalo a Madagasikara. Zay mivolaniko, état fédéral io koa tsy mipetraka. Madagasikara tsy manjary. Tsy anjary Madagasikara. Zavanareo deux anciens présidents, rô magnasara tsy tia vazaha, bien sûr, hein. Rô zio à Paris. Rô à Paris, est-ce que irô nikoragna resaka sakatia soit resaka base tuliara. Io tsy jirenjeo. Fôtony rô olo aby io volaniko aminareo zegny, intérêt personnel fô. Intérêt personnel fô. Marc Ravalomanana, ihery ancien président, azonareo Marc Ravalomanana, za tsy tia vazaha, nilefa izy tamin'ny tany Afrique du Sud, ziôty, izy miaraka amin'ny hery agny, à Paris ao rô magnano zay raha tia ataondreo. Aye, zay ny volaniko, tsy tianareo zay mangataka état fédéral ty fa io solution état fédéral io. Rô amizay resaka sakatia tsisy araiky mivolagna, resaka base tuliara tsisy araiky mivolagna. Fa nalefako volaniko misy vidéo nipartageko agny, resaka base tuliara. Tsy adala le vazaha volaniko zegny, le australien tsy hagnano zo amin'ny tany misy rô agny. Tsy adala rô. Haindreo ino resaka aretigny amin'io, ino resaka problème avoan'ny base tuliara io. Azonareo zegny, tsy adala rô mandeha agny. Ary tsisy bonjour tout le monde. Ary tsisy volaniko aminareo zegny fa vahoakan'ny tuliara andeha hiasa agnatin'ny base io. Fôtony tsy adala koa rô au niveau sécurité, un truc sensible, volaniko aminareo zegny, io nindreo fo asa io. Io tsisy ny vahoakan'ny tuliara zegny. Marigny volagna cité volaniko amin'izy koa, nakahy koa ka marigny fô. Voilà. Andeha robatindreo le baobab-tsika, zegny tsy volagnin'ny hera ndraiky comment dire ça, Marc Ravalomanana, rô tsy mivolagna raha zegny, fôtony tsy intérêt-ny olo boaka Antananarivo raha zegny, tsy jirendreo zegny. Zegny à chaque fois za mamepiky cité nato, mivolagna à chaque fois za mivolagna aminazy, anao volaiza miaraka amindreo io fa irô io tsy miady volaniko zegny. Rongona Ravatomanga miditry hery, rongona hery miditry Andradoely. Irô samby rô fo magnano raha zegny volagnin'olo aminareo fa anareo karaha fa magninofa anareo zio kone. Anareo fa karaha fa magninofa fa marary loatra raha voanareo. Zegny volaniko, c'est tellement douloureux que on ressent plus la douleur. Azonareo zegny, anareo zio tegna fa marary loatra, tsisy olo misentir douleur eky zio. Zavanareo resaka secret. Tsisy olo mivolagna secret, rô baka Antananarivo mivolagna, or que c'est une usine, une grande entreprise. Tsisy araiky masaky mivolagna secret. Azonareo, fôtony tanany rahalany premier ministre. Tsisy olo masaky mivolagna zegny. Olo tokony mihetsiky, agnisan'ny Jean-Luc Javoljary, igny andeha fody. Azonareo zegny, vidéo agny miparitaka, resaka gouverneur araiky ty, gouverneur misolelaka koa, tsisy raha manjary volaniko aminareo zegny. Zegny volaniko, anareo koa hiady, kaza miambigny vazaha, kaza miambigny rusy, kaza miambigny irô baka Antananarivo agny, andeha agnampanareo. Anareo fo mavita miady tombotso anareo. Zegny volaniko, io fa tsisy mangataka zegny, atsika teo boka mbola mazaka démocratie, atsika mangataka, magnano lalàgna tsara. Irô tsy mijery raha volagnintsika zegny eky. À partir du moment rô tsy mijery raha volagnintsika, eh ben, on passe au plan B. Le plan B, c'est le mode révolution. Zava ino adian'ny premier ministre, olo jiaby andesiny maramila anazy jiaby, andesiny gendarme anazy jiaby andeha tuliara, andeha amadiky lohany olo baka tuliara, ampiadivigny antseniky rô igny, io amizay rô koa fa miady, c'est ce qu'on appelle politique de diviser pour mieux régner baka. Azonareo, bonjour tout le monde. Ya, zegny raha mandalo ao a Madagasikara. Za fa mivolagna aminareo zegny, atsika karaha fa agnatin'ny rêve volaniko aminareo zegny, fa adinatsika jaly jiaby, fa tsisy raha manjary ô. Anareo koa mbola iambigny, rô tsisy olo andeha isauver atsika izy koa tsy atsika samby atsika fô. Voilà. Irô olo be taloha volaniko aminareo, rô io miady place fô, ino diandreo Paris. Za amy statut-ndreo, za direct mandeha mizaha comment ça, le droit de l'homme, l'ONU, za papier-ndreo izy tsisy dikany igny. Misy dika, mangataka audience izy amin'ny président mivolagna raha mandalo, tu vois.
zay tsy agneky resaka base tuléar zay tsy agneky anareo manjavajava sakatia en même temps zavanareo roboka olo fetsy volaniko aminareo zegny zay ty maramila teo firy instruction amezanay le tanàna en Afrique parce que c'est un accord volaniko aminareo zegny des fois olo mivolagna la France non c'est des accords nataony dirigeant aby io magnampy magnamia formation les militaires au soit à Madagascar soit au Côte d'Ivoire soit maromaro nagnano maromaro zio fa tsy mila je suis d'accord maromaro zio tsy mila formation amin'ny vaza ça c'est le problème je suis d'accord azonao niany hitandreo fa vaza mandeha magnano formation exemple militaire à Antananarivo soit Diego des fois ça arrive za fa tagny fa hitako maso io amizay mpidirindreo fa i vaza miaraka aminay ato azonareo zegny or que raha fa namboarigny raha faela c'est programmé raha jiaby en même temps c'est normal ro avy agny fotiny regnindreo fa resaka insécurité à Madagascar ho avy président de la République français tsy maintsy avy ro agnano sécurité au cas où mihetsika olo jiaby mais io évacuation des ressortissants fa tsy vaza andeha hiady miaraka andeha hiady vahoaka ça jamais de la vie ataova agnaty lohanareo zegny tsô nareo intimidendreo mivolagna fa vaza andeha agnampy Andry Rajoely non ataova agnaty lohanareo tsisy vaza andeha agnampy Andry Rajoely io ça c'est des accords volaniko aminareo zay fa ela c'est des accords zegny magnano sasa Sénégal admettons niany reo fa tsy mila ben Sénégal ni volagnindreo tamy vaza allo miala nareo miala vaza io accord par avec les dirigeants volaniko aminareo zegny maro raha tsy hainareo raha mandalo ao volaniko zegny anareo mivogna les îles éparses io ny milamiagna mais tsy hainareo accord nataony exemple Tsiranana taloha tsy hainareo zegny niany fotiny zay volagna atsika privé d'information igny amizay tsisy raha etsikatsika miambiny eo fo or que tokony olo mpitondra atsika magnano transparence zay raha mandalo eto fa tsy ataondreo ro tsy mijery ro mila intérêt ndreo personnel fo intérêt personnel indreo ambla vahoaka maty ambla vahoaka marary ambla vahoaka zegny tsy jerendreo volaniko anareo mivolagna Marc Ravalomanana zay ny vide tragno ao à Paris hier volagninareo zegny 25 000 € le mètre carré nivangiany hier volaniko aminareo zegny tsoboka tsy hainareo iro amizay magnasary miady aty ro io tsy miady volaniko raha ataondreo jiaby fa karaha io fo zay volaniko état fédéral io tsisy tsaratsara nio volaniko tsisy tsaratsara ny état fédéral samboly volaniko aminareo zegny mitondra le tanàna province nazy samboly mitondra province nazy io amizay tsy mety avadivadiky le vola zavanareo gouverneur magnegna soi-disant monsieur le maire or que monsieur le maire magnano asa tsara azonareo est-ce que fa nivolagnin'ny gouverneur taminareo fa budget 2 milliards ty raha nataoko tamy 2 milliards ty tsisy raha nivolagny azonareo tsisy raha volagny par rapport amy la mairie io aboakanjeo la transparence nataony monsieur le maire jiaby fa ty volan'ny commune ty volan'ny dépensin'ny commune ty volan'ny nampiasain'ny commune raha jiaby nazava tsara niany ty izy iagnindreo ataondreo chasse à l'homme zay volaniko za tsy d'accord amy raha mandalo ao à Madagascar za tsy d'accord ary tsy mila d'accord atsika amblatsika magnano justice tsika tsy miany karaha tsisy gendarme karaha tsisy police ao à Tuléar azonareo zegny karaha tsisy fotiny PM anisany le mamono Madagascar mamono atsika boka varitra mamono côtier PM io le vrai traître c'est lui miaraka amy namanazy aby ty labanany ry gouverneur raha jiaby iny tam iro magne kazabokanareo monsieur le maire Jean-Luc Diavolojara fa olo igny manakina asaratry ataotsika asaratry ny ataondreo io zegny azavaiko aminareo exemple zava police gendarme boka agny Antananarivo mandeha miady olo boka Tuléar dikan'izay volaniko ravagninareo police jiaby erany Madagascar alefanareo Antananarivo ro izy koa fa misy raha mandalo anareo amizay milomay agny ravanareo tribunal jiaby
raha vagninareo raha jiaby foy ko io direct anareo mivolagna bon Tananarivo micommande jiaby za tsy d'accord amin'ny raha karaha zay volagno magnano passeport anao mila milome hagny mangataka agnamboatra misy investisseur extérieur avy karaha hitany monsieur le maire Jean-Luc Diavolosary Nîmes Montpellier jiaby avy mila mangataka permission à Tananarivo izy koa fa tsy mampidriky vola amin'ny Tananarivo tsy amaizan'ny Tananarivo zay ny volaniko za tsy d'accord fa hainareo zio za koa mivolagna Tananarivo tsy ny vahoaka ny Tananarivo attention za mivolagna le mpitondra ao le misolelaka le club 48 ao ohatry namatsika koa boka Tananarivo mahay raha zegny nalefa ny vidéo volagny tsy mety zegny nagnino mba Tananarivo zaraiky fo mahazo raha jiaby lahy naraiky volagny normal Tananarivo capitale non c'est pas parce que Tananarivo capitale que mila miagna raha jiaby ao Tananarivo non je suis pas d'accord anareo ne magnavakavaka zavanareo zio hier Marc Ravalomanana volako aminao ya pario ireo magnavakavaka eto ro tsy jirendreo feky tsy jirendreo resaka sakatia tsy jirendreo resaka secret tsy jirendreo resaka comment dire ça base tuliard exemple maresaka zio Fort Dauphin nazo tombotsoany gasy ny Fort Dauphin zio hitanareo raha naboaka andreo to tsisy raha zegny donc à un moment donné atsika tokony miréfléchir eky basiky andeha akadalandreo olo aby basy franchement io direct état fédéral zay mivolagna aminaka fa tsy ambesantsiny karongina Andry Rajoely io ne déjà tsy Andry Rajoely le problème ao volaniko aminareo zegny Andry Rajoely marionnette ny Mamy Ravatomanga olo jiaby fa mahay zegny Mamy Ravatomanga micommande raha jiaby ao Madagasikara ataova agnatin'ny lohanareo zegny atsika tsao comment diso olo edivina raha zegny tsy saky cité ny volagna Mamy Ravatomanga tsy saky ny Marc Ravalomanana volagna Mamy Ravatomanga tsy saky azo masaky mivolagna Mamy Ravatomanga ao tsy saraiky masaky mivolagna izy fôtiny la plupart andreo io ifeny Mamy Ravatomanga lui il a fait un pacte avec le diable volaniko aminareo zegny io tsisy raha jireny eky io tsisy raha jireny marionnette folo olo aby sasana aby io izy qu'est-ce qu'il a dit izy fa mivolagna anareo magnova politique amblaza magnano business à partir du moment olo koa fa nivolagna zegny izy tsy jireny fo eky ndeha alatsanao bombe eo Madagasikara mbola tsy jireny Mamy Ravatomanga fo tant que affaire anazy mitorona tant que affaire anazy mitorona mandeha izy mizaka rano misy bebe vola koragnesany karany bebe vola mandeha izy mety olo misolelaka koragnesany olo misolelaka fa karaha zegny force nazy Pablo Escobar asa maloto jiaby izy amizay ambatinareo regninareo izy nagnino fo izy koa fa misy raha concernant le gouvernement tava izy io ino mba position nazy fa izy doit être présent une position Mamy Ravatomanga il doit être présent à chaque fois misy conseil des ministres non raha miresaka gouvernement une position nazy fôtiny izy soi-disant conseiller technique de Andry Rajoely non je suis pas d'accord io tsika tokony mandiniky ne tsika zio basy eky atsika diadiavin'olo aby ty basy eky io afaran'izo volaniko aminareo zegny possible ho avy adipoko ary maresaka adipoko io fôtiny anareo koa mivolagna io tsy gasy mangigny zay ty ta Rwanda olo jiaby mivolagna mangigny lera raha io vaky akory zava Rwandazy io mandroso Rwanda zava Éthiopie volaniko aminareo zegny Éthiopie en 1981 maty mosary olo jiaby en 1995 nangataka état fédéral Éthiopie nipetraka état fédéral izy hitanareo raha jiaby mandalo firy en Afrique l'Éthiopie c'est lui qui a le plus d'avions atsika amizay même avion raiky tsisy amitsika soi-disant abobokanjo vaza soi-disant magnano parachutiste soi-disant ça c'est des accords politiques c'est des accords entre les dirigeants ireo zio magnano formation agny haiko ro en premier RFI io mbanareo tsy haiko mazo deuxième premier RFI mais izy fo tsy vaza andeha hiady vahoaka ça jamais de la vie vaza tsy ady vahoaka zegny volaniko aminareo igny accord
encore magnano instruction karaha légionnaire boka Mayotte mandeha Diego magnano instruction magnano stage commando jiaby ça c'est des choses programmées fa kiniana ataondreo aleo sauter amy sakatia nareo comme ça olo jiaby mivolagna fa vazaha avy agnampy milisy non faux kaza diso anareo intimidation igny le vrai poisontika le olo nandesiny NC Christian irikany mamiravatmanga izy nandeha Atoliara igny nindesiny ambo masiaka anazy jiaby les généraux misolelaka be igny nindesiny jiaby igny za tsy kapokapoko aminareo eto volaniko aminareo zegny natao za mivolagna zegny fa eko fa navita nagnano formation zay ty tamin'ny militaire soit centrafricain soit en tant que caporal mbola caporal za magnamia formation jusqu'à des capitaines volaniko aminao zegny question de radio exemple question de tir instructeur de tir fa zegny ka zany kadalenareo nareo fa na vazaha boka andreo soi disant photony vazaha aby io magnano parachutiste jiaby non ça c'est intimidation volaniko intimidation igny ro io boka miprofite zay raha mandalo karaha exemple raha nataony monsieur le maire Jean-Luc Javoly-Tsara nazy vola tamy CFD magnano bazary magnano boka amy vazaha izy io nidirandreo ataondreo fa programme gouvernemental izy ty jusqu'à NC Christian premier ministre andeha tagny ty asanao ty premier ministre d'aménagement de territoire asanao ty nitrangina fa tsy premier ministre igny aby izy raha nivolagniny karaha raiky gouverneur comment ça tsy haiko Tasiano igny magnasara le 8 mars izy magnasara volagna atsika io fa mikoragna fôtiny ro fa zatra corruption monsieur le maire amivolo ataova raha traçabilité ataova raha transparent mbola tsy hainy ke en tant que administrateur civil ke tsy hainy gouverneur mivolagna raha karaha zegny fôtiny exemple azy io 2 milliards anazy ny anareo nivolagna fa nataony Tasiano le 2 milliards tsisy olo mandigny fo i maire magnano ndraiky igny ndraiky endrendreo non je suis pas d'accord il faut arrêter les conneries volaza nareo magneky intimidation ndreo io ils ont plus rien fa tsy haindreo raha ataondreo ils font n'importe quoi volaniko zegny monsieur le maire mivolagna taminazy tamy non ataova demande par écrit yafatsika zao fa mikoragna volagnina azy nareo zegny un gouverneur qui dit ça io niany iconfondeny ataony fa touriste sakodo le vazaha firy vazaha magnano investissement Madagascar jusqu'à vazaha tamy sakatia nanambady Miss Hotel tagny nanambady gasy jusqu'à 3 jours niravagninindreo tragnony vazaha io miaraka piscine nazy jiaby nafajaza madame ty azao mba tsy mahay raha zegny tsy jireny olo boka Tananarivo lanko aminareo zegny azov ministre nitrangana soit député nitrangana resaka sakatia resaka bonjour tout le monde resaka sakatia soit resaka base Toliara tsisy député araiky tsisy ministre araiky nihetsiky ireo ancien président volaniko aminareo zegny mbola eto a Paris eto ro tsy raha mijery zegny ireo mela andeha ipody amy placendreo ao fôtiny iry marque ravalana volagninareo io firy vola nangalarindreo ta Madagasikara ihery volagninareo zay firy vola nangalarinery ta Madagasikara anao ancien président iny raha andeha vangianao tragno aty en France or que le vazaha sakodo volagninareo ndraiky ro magnano investissement à Madagascar réfléchissez un petit peu alohana anareo mivolagna réfléchissez un petit peu fôte raha ataonareo fa tsy rary ny volaniko aminareo zegny fa trop gasy ampijalianareo karaha tsy gasy miragna anareo zala gendarme zay bôka tsy mety volagniny fo eky gendarme fa corrompu koa le ben'ny gendarme en tête maramila anareo nagnapetsaka izy teo volaniko zegny anareo nagnapetsaka izy teo anareo magnadosi izy tsy izy zaraiky adosinareo fa jusqu'à mamravatomagna la bandinazy jiaby adosinareo io tsisy mila olo ambela eto ambla génération hafa agnano raha le sasany magnano soi disant exilé politique ro mandeha milefa en France aty or que fa nisy alitra nataondreo fa nisy alitra fa nisy corruption nataondreo magnasara exilé aty ro
magnasareny volagna amizay mi-contre fotiny mbola hitady ipody en place ao fotiny nasiro loatra boka gâteau to niala amizay tsy amizay raha atao nareo zegny donc io tsy la France ambadiky le zavatra volako aminareo zegny reo misaute parachutiste c'est des formations c'est des formateurs volako aminao de temps en temps reo mangataka autorisation ma mikiniana ambelandreo mahazo autorisation atao misakaty ao io amizay volagna fa vaza andeha agnampy Andry Rajoelina andeha hiady sakatia non faux ataovagna ty lohanareo zegny faux vaza fa karaha zegny fa misy olo ato magnano bonjour fa misy olo ato volaniko aminareo zegny magnano programme formation raha jiaby fa pare raha jiaby fa volezanareo intimidendreo tegna volezanareo intimidendreo en tant que maramila volaniko aminareo zegny mbola mahazo formation za mahaiko fa c'est le deuxième RPI ma ro en premier RFI ao mais problème tanao Antananarivo c'est depuis la nuit des temps volaniko taminareo zegny firy régiment vaza to Antananarivo la plupart en régiment jiaby volaniko aminareo troisième RI admettons ta Diego Suarez troisième RI ro avy Antananarivo fa hitandreo fa aia zegny en entraînement tu vois donc on préfère mandeha am la côte tu vois c'est pour ça que à Mayotte miss tu vois à la Réunion miss tu vois mais aia no andeha apetraka base Antananarivo zeny nisy base ni tseky benga pardon ta Diego Suarez mais tseky Antananarivo fotiny za ndraiky za mivolagna aminareo izy koa nagnabiagna base a Diego Suarez ao le vaza io volaniko aminareo zegny misy asa marigny mihitsy voilà za ndraiky tsy poro fotiny maintenant il faut arrêter agnadoso vaza ampidiny la Russie ampidiny non il faut que c'est malagasy tompiny malagasy io amizay accord io ro magnano accord indreo mais à condition que olo jiaby mihina fa tsy intérêt personnel mitondra ao fo à condition que olo jiaby mihina eko izy koa resaka base militaire zegny eko la France tsy magnavakavaka misy base militaire à Djibouti nagnino tsy adosindreo fotiny firy olo ampiasan'ny la France agnatin'ny base militaire à Djibouti olo lokaly ta Côte d'Ivoire atao au Sénégal au Gabon azonareo zegny tany jiaby zegny au Tchad au Nigeria nianty je suis d'accord avec eux souveraineté ambila ro magnano ambila ro magnano ro koa tsy agneky niany ro tsy magneky c'est normal ça c'est normal za io tsy agneky anao ndeha hidrika agnatin'ny tranonaka karaha zegny volaniko aminareo état fédéral tsisy tsaratsara ny état fédéral ataova agnatin'ny lohanareo zegny zay président mivolagna fa ambelako état fédéral za mivote izy za mivote izy sera le président karaha aux États-Unis état fédéral volaniko ne fo mivolagna fa sarotro magna raha zegny mampiady non io tsisy olo raha mampiady zegny fotony agnatin'ny jerinareo montrika io baka anareo fa hainareo fa izy koa pela état fédéral ty ino raha azony Tananarivo fotony anareo direct mandiniky zegny baka or que Tananarivo tsy adigna jamais de la vie Tananarivo zay tsy adigna budget jiaby atao miragna fa tsy 10 milliards megna Tananarivo ke le province megna 2 milliards zay budget nareo zio donc azafady fa za zala état fédéral io zala tsy mampiady volaniko aminareo zay mietsefa nareo ambila apetranareo état fédéral io olo jiaby tsy miady zegny io borizany tsy miady amy côtier io tsy antomoro tsy miady amy tiako azovy non ça c'est faux zegny en Suisse magnano raha zegny au Canada magnano raha zegny même en Afrique du Sud magnano raha zegny nagnino tanàna aby zegny mandroso fo aia olo misy état fédéral tsy nandroso eto exemple donnez-moi amezanareo exemple za ity état fédéral izy tsy mandroso volagna ataovanareo mampandroso io fa tsy tian'olo fitiavantegna hitanareo zio volaniko deux présidents iro à Paris ao raha sasany ambarinareo mandra l'hôtel ro tragnondreo pa 25 000 euros le mètre carré volaniko aminareo zegny nivangainy hery iro navy tany nagnano signature ro hoe or que niadiady ro taloha jusqu'à hery tsy misere lamene Marc Ravalomanana tamizegny hita agny vidéo i nianty ro hoe fampandretagna magnano taratasindreo
tranquille pour dire que tsy raha reny fitondragna ananjy radio eny fa tsy haindreo fa ambadiky zo mamyravatomanga tsy sakindreo volagniny tsy sakindreo vilagniny ireo amizay boka someny mamyravatomanga ty izy ty boka poison ao izy ny poison ao io amizay vahoaka marary vahoaka mangigny vahoaka fotiny tellement fa marary loatra zay volaniko aminao izy ko benao io marary loatra volaniko aminao fa tsy jirenao fe fa tsy jire karaha anao vo tumeur igny fa narary loatra volagninao ambilafo eke zay vahoaka malagasy io fa marary loatra karaha fa nofy raha ataondreo jiaby karaha fa nofy karaha fa magnonofy gasy kone fa zatra karaha ingy akory atao akory tsy ady akory atao fa zay fo votrika gasy zao tsisy araiky ty trangina mavozo ino mavozo ino